Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilayhi wa nastaghfiruh. A'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kita akan teruskan siri pengajian kita Talbisul Iblis. Dan hari ini kita akan pelajari Talbisul Iblis ala ahli lughah wal adab. Tipu daya iblis terhadap ahli bahasa dan sastra. Muka surat 147. Talbisul Iblis ala ahli lughati wal adab. Tipu daya iblis terhadap ahli bahasa dan sastra. Ada seseorang berkata, kita perlu menguasai bahasa Arab terlebih dahulu dan tidak boleh belajar tanpa bahasa Arab. Kita perlu menguasai bahasa Arab terlebih dahulu dan seseorang tidak boleh belajar agama tanpa bahasa Arab. Bisikan-bisikan seperti ini sebenarnya salah satu daripada talbis iblis. Dan melalui bisikan seperti ini yang boleh menakutkan orang ramai daripada menuntut ilmu agama. Melalui bisikan ini juga ramai yang menggunakan, memanfaatkan, menghabiskan masa, tenaga yang dia ada, tidak sedikit, bertahun-tahun masa yang diperlukan hanya untuk mempelajari bahasa. Setelah berpuluh tahun menguasai bahasa Arab, mungkin baru nak belajar tauhid, baru nak belajar hadis. Saya masih ingat dahulu bila seseorang belajar di pondok agama. Di sana ada satu kitab yang diberi keutamaan bagi sesiapa yang ingin mempelajari agama secara mendalam. Sebelumnya mesti menguasai bahasa Arab. Dan satu di antara kitab itu yakni kaidah tata bahasa Arab yang sangat lengkap, namanya Alfiyah. Alfiyah Ibnu Malik.
yang diberi syarahan oleh Ibnu Aqil. Sesuai dengan namanya, Alfiyah, daripada perkataan alfun yang bermaksud 1000. Alfun maknanya 1000. Kerana dalam buku Alfiyah kaitan dengan tata bahasa Arab yang lengkap ini mengandungi 1000 baris, 1000 bait syair. Mesti dikuasai dengan maknanya, dengan maksudnya, sebab ia berupa syair, jadi tidak mudah untuk dipahaminya. Bahkan ramai daripada mereka yang bersungguh-sungguh menghafalnya, bukan daripada bait yang pertama, kedua, ketiga, seterusnya hingga yang ke-1000. Ada yang hebat boleh menghafalnya secara terbalik, dari bait yang ke-1000 ke 999, 998 ke 900, 800, 700, 21. Wah, itu sudah hebat. Dan bila pelajar itu boleh menghafaznya seperti itu, yang mana hebatlah. Tapi masa yang diperlukan terlalu lama, yang mungkin boleh jadi mereka mampu menghafaz 1000 bait syair yang berkaitan dengan tata bahasa Arab, yakni kitab Alfiyah, tapi barangkali tidak sebanyak itu hadis Nabi yang dihafalnya. Artinya, walaupun bahasa itu penting, khasnya bahasa Arab dan tata bahasanya sangat penting untuk menggali, mempelajari, memahami lebih mendalam khasnya kitab suci Al-Quran dan hadis-hadis Nabawi. Tapi seseorang tidak harus menguasai dengan sempurna terlebih dahulu bahasa Arab dengan selok-beloknya, hingga ilmu-ilmu yang lain diabaikan. Bayangkan bila seseorang bertahun-tahun belajar, tetapi yang diketahui hanyalah sekadar tata bahasa yang dipanggil ilmu alat. Akidah itu nomor wahid. Kitab Al-Quran itu pertama yang perlu dipelajari. Hadis-hadis Nabawi ini, Masya Allah, tidak boleh dikemudiankan. Bermakna sebenarnya tidak menjadi masalah orang boleh memahami Al-Quran dan hadis Nabi, walaupun mungkin dia kurang menguasai bahasa Arab. Apatah lagi Al-Quran dan hadis Nabi telah diuraikan dalam bahasa yang mungkin boleh difahami oleh seseorang itu. Tidak dinafikan untuk lebih mendalaminya diperlukan bahasa Arab. Apa yang saya maksudkan dan apa yang dimaksudkan oleh Ibnu Jauzi dalam bab ini, beliau khawatir jika sekiranya orang Islam yang sepatutnya mengutamakan ilmu yang lebih utama, pagi belajar bahasa Arab percakapan, petang belajar tata bahasa Arab nahwu, mubtada khobar, Selasa belajar bahasa Arab sorof, fa'ala yaf'alu fa'lan,
Rabu siang belajar i'rab, Khamis pagi belajar bahasa karang mengarang bahasa Arab dengan tajuk berbelanja ke pasar raya. Hari Jumat kemudian buat satu halaqah perbualan dengan bahasa Arab bila mau belajar. Dan selepas setengah tahun, ya dia hanya tahu aina anta wa aina ana. Rugi. Jangan salah faham, belajar bahasa Arab bukan tidak penting. Saya tak pengarang buku ini bukan kata begitu. Tetapi bila seseorang sanggup menghabiskan masa yang lama, tenaga yang tidak sedikit hanya untuk membeli ilmu alat. Ilmu bahasa ni ilmu alat, jemaah sekalian. Ibarat orang nak potong rumput, dia punya sabitnya kan. Pagi diasah sabitnya, petang diasah lagi, malam disarungkan, pagi diasah lagi, tapi tak pernah dipakai. Ibarat pemain golf hanya beli golf set dia, lalu dibuka, tarik, tengok cantik, gosok-gosok, dia duduk gosok-gosok lagi, tak pernah pukul bola. Jadi apa yang ada kalau ibarat orang nak cari lesen memandu, dia hanya terus belajar undang-undang hari-hari. Oh, ini ada simpang 3, ini kena kiri, oh ini di simpang 4, ini dah lain tak boleh potong. Itu hari-hari selama setengah tahun, tapi tak pernah bawa kereta di jalan raya. Coba bayangkan. Bukan belajar undang-undang tu tak baik, bukan menajamkan sabit itu tidak baik, bukan belajar percakapan bahasa Arab itu yang tak elok. Tapi ingat, ini ilmu alat. Bila masa dan tenaga banyak diperuntukkan untuk perkara ini dan mengabaikan yang lebih penting, yang lebih utama, disitulah letaknya talbis iblis. Apalagi sebenarnya jemaah sekalian, pada masa sekarang ini penguasaan bahasa Arab nampaknya bukanlah sesuatu kemestian, walaupun mungkin ia keutamaan, tapi bukan kemestian, bukan menjadi afdaliyah, bukan menjadi priority, bukan merupakan prioritas untuk seseorang menuntut ilmu agama. Ini kerana sudah terdapat banyak sekali buku-buku bahasa Arab yang sudah diterjemahkan. Takkan membaca kitab tafsir Ibn Kathir pun takut kerana bahasa Arabnya. Kalau tak tahu bahasa Arabnya, kan ada terjemahan. Orang kata terjemahnya tidak sama dengan asalnya, betul. Tapi takkan hanya nak menunggu pandai dulu bahasa Arab baru pegang tafsir. Itu masalahnya. Banyak ilmu-ilmu kemudahan-kemudahan yang telah ada di hadapan kita. Karena sumber-sumber agama yang kebanyakannya dalam bahasa Arab telah diterjemahkan dalam pelbagai bahasa dan dilakukan oleh mereka yang menguasai bahasa Arab dengan sangat baik. Dengan sangat baik. Manfaatkanlah
kepandaian, kepintaran orang yang menguasai bahasa Arab sehingga mampu menterjemahkan, menguraikan kitab-kitab Arab, kita manfaatkan dengan cara pelajarilah karangan mereka, terjemahan mereka. Tidak perlu kita menunggu pandai dahulu bahasa Arab kemudian memahami kitab aslinya seperti mana mereka. Takut tidak dan. Takut tak dan. Walaupun tidak dinafikan, betul tidak dinafikan, mereka yang menguasai bahasa Arab dalam memahami Al-Quran dengan mereka yang tidak menguasai bahasa Arab memahami Al-Quran melalui terjemahan mungkin berbeza, tidak dinafikan. Tetapi yang dimaksudkannya ialah takkanlah untuk memahami Al-Quran tunggu masa menguasai terlebih dahulu bahasa Arab, sedangkan kitab-kitab Arab telah diterjemahkan dalam berbagai bahasa. Akidah, kitab fikah, kitab tafsir, hadis, akhlak, hampir tidak ada yang belum diterjemahkan dalam bahasa dunia selain Arab. Dengan mudah diperolehi. Mereka boleh memberi tumpuhan. Mungkin dalam perkara ini, sesiapa yang ingin mencari ilmu agama, ada kalanya ada orang yang ingin memberi tumpuan kepada murid bahasa Arab terlebih dahulu. Dan biasanya orang seperti ini akan mengambil masa bertahun-tahun untuk memberi bahasa Arab dengan niat ingin menguasai, boleh memahami kitab-kitab klasik yang berbahasa Arab, kitab tafsir, kitab hadis, dan lain sebagainya. Dan setelah beberapa tahun, mungkin hanya sedikit di antara mereka yang berjaya. Karena biasanya bila dah menguasai bahasa Arab, tumpuan kajiannya nanti bukan kepada Al-Quran, hadis, bukan. Biasanya namanya pakar bahasa Arab, akhirnya mengajarnya pun bahasa Arab. Dan coba jamaah cara belajar, perhatikan, belajar bahasa Arab hingga PhD. Kan nanti mengajarnya pun bahasa Arab juga kan. Mestilah. Kalau diberi jabatan pun jabatan bahasa, mesti bahasa Arab. Kalau diberi tugas pun mesti tugas menerbitkan majalah bahasa Arab. So bila kita hendak menggali akidah, kalaupun ada, masanya pasti kurang bila dibandingkan masa yang diperlukan untuk bahasa Arab. Walhal bahasa hanya alat. Hanya alat. Jadi tidak boleh kita jadikan seolah-olah dengan bermodalkan bahasa Arab kemudian kita jadi pandai, belum tentu. Kalau dengan bahasa Arab kemudian semua pandai agama Islam, tak ada orang Arab yang jahil Al-Quran. Di TV apa namanya itu? Apa channel Arab tu? Al-Hijrah. Bukan channel Arab. Al-Hijrah apa channel Melayu? Apa? ARB. Oh, ART. ARB pula. Kan ada banyak bahasa Arab. Dan semua bahasa Arab kan? Wah, wawancara di bahasa Arab, talk show di bahasa Arab, nyanyinya tak ada bahasa Melayu. Bahasa Arab, dengan lenggang-lenggok ulas sawah. Bahasa Arab. Itu kalau datang sini memang mungkin terus jemput ke surau jadi pensarah. Sebab pandai bahasa Arab. Ya, ini lain ya mas sekalian. Dia hanya alat. Jadi bayangkan, ini bukan bermakna benda itu tidak baik ya. Ibnu Jauzi mengatakan ada talbis di sana.
Yang diperlukan dalam hidup untuk membolehkan seorang itu berada di atas jalan yang benar, nih Qurannya, ini hadisnya, ini akidahnya, ini akhlaknya. Untuk memahaminya, ya kamu tahu bahasa Arab. Masalahnya terlalu lama bagi saya untuk menguasai bahasa Arab, bagi memahaminya. Ada tak cara lain? Ada. Kan sudah diterjemahkan, kan sudah dialih bahasakan dalam bahasa yang kita mampu memahaminya. Ya pahamilah, gunakan, fahamilah kitab suci tadi, sumber asli tadi, dengan bahasa yang kita pelajari, yang kita kuasai, yang sudah dialih bahasakan oleh mereka yang menguasai bahasa aslinya. Jangan menunggu lama-lama untuk itu. Kalau kita ingin memahaminya, kadang-kadang nak memahami tak ada, malah ditumbuhkan khas untuk bahasa Arab. Sambil mana fasih bahasa Arab lah. Apa sana pergi umrah berapa lama? 10 hari nanti. Dia nanti fasih saya nanti. Belajar bahasa Arab setahun setengah. Tujuan dia tu supaya nanti fasih cakap dengan Arab. Nak pergi umrah selama 10 hari. Tak berbaloi ya. Setahun setengah belum juga lancar. Nak beli barang pun kena tulis dulu. Apa ya beli barang, apa beli barang. Ketika timis sekira-kira yang tuan kedai tu, Pakcik mau beli apa? Ini barang banyak bagus. Ini barang juga ada murah juga. Boleh ada diskaun. Ini lagi kita pun aku ya nak cakap Arab. Baru nak menyusun ayat, dia pula dengan ada yang pelat Johor, pelat Negeri Sembilan, pelat Kelantan, pelat Kedah. Sekali. Syekh, anda pakcik yang ini kan, naik yang ini kan. Dah setahun setengah dah. Ya mungkin yang penjual itu tak sabar kan. Aku nak jual barang, yang dia pula nak buat insya pula. Jadi bayangkan ya, bila memerlukan masa yang sangat lama untuk menguasai bahasa ini. Dan bila dah menguasainya dalam masa yang sangat lama, biasanya itulah nak kemudian menjadikannya sebagai alat untuk memahami Al-Quran, dah jadi kuranglah minatnya. Sebab dah itu sangat rasanya tak puas. Kalau setakat degree tak puas, mesti sarjana. Rasanya tak puas kalau saya mesti ambil PhD. Tak puas rasanya kalau sekarang PhD. Apa atas PhD? Di atas gelar kesarjanaan yang selepas PhD apa? Itu tak tinggi lah tu. Itu tadi mana ada lagi nak suruh lagi. Mungkin double PhD lah. Kan mungkin. Biasanya bila ada macam tu jamaah sekalian, jarang yang kemudian jadi pakar tafsir, pakar hadis, pakar dah. Ya akhirnya kalau pensarah pun nanti mensarah bahasa. Kalau jadi ketua jabatan pun jabatan kuliah bahasa. Kalau diberi apa lagi tugasan, mungkin tugaskan untuk menerbitkan majalah yang berbahasa Arab. Kalau seminar pun seminar. Ya. Tapi coba perhatikan imam-imam mujtahid. Imam-imam mujtahid. Ada Imam Malik, ada Imam Abu Hanifah, ada Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Nawawi, Imam Bukhari. Mereka ini bukan orang Arab. Benar Imam Malik orang Madinah. Tapi Bukhari imam orang Arab kah? Bukan orang Arab. Tirmizi bukan orang Arab. Dia belajar bahasa Arab, tapi setelah menguasai bahasa Arab, mereka tidak dikenal sebagai pakar bahasa Arab, tapi lebih dikenal sebagai ahli hadis, lebih dikenal sebagai mufassir. Imam Qurtubi bukan orang Arab. Kan Cordoba dia. Duduk di Cordoba sana. Cordoba ni dekat Kuala Selangor. Ya, saya belum pergi manalah tahu. Saya ingat dekat Kuala Selangor tu. Dia bukan orang Arab, dia bukan dilahirkan sebagai orang Arab, bukan dibesarkan dalam lingkungan Arab, bukan hari-hari bercakap Arab zaman kanak-kanaknya. Kemudian, kalau begitu saya belajar bahasa Arab.
Okey, belajar Arab, tapi bukan ingin jadi pakar bahasa Arab. Setelah menguasai segi banyak, sambil berjalan beliau mengkaji tafsir, mengkaji Al-Quran, dan akhirnya menjadi mufassir. Setelah dewasa, dia tidak dikenal sebagai pakar bahasa, tapi sebagai ahli tafsir. Semua ulama macam itu, karena dia tahu bahasa hanyalah alat. Bahasa adalah alat. Semua ulama mujtahid benar menguasai bahasa Arab, tapi mereka faham bahasa yang mereka kuasai hanyalah alat. Baca pengarang-pengarang ulama-ulama yang tersohor, mulai daripada ulama akidah, ulama tafsir, ulama hadis, ulama ihsan, ulama akhlak, bahkan sufi yang sunni yang telah kita pelajari. Mereka itu menguasai bahasa Arab, tetapi tidak dikenal sebagai pakar bahasa atau pakar sastra. Sungguh pun ucapan yang keluar daripadanya, penuh dengan sastra aja mas kalian. Penuh dengan nilai sastra yang keluar daripada lidahnya. Itu menunjukkan yang mereka ini sangat menguasai bahasa Arab. Buktinya ucapannya penuh dengan gaya bahasa sastra yang tinggi. Sebagai contoh lah umpamanya, sebagai contoh, kalau tengok daripada yang diucapkan ini, nampaknya beliau ini lebih layak diberi gelaran sastrawan. Kalau tengok daripada ucapannya lah. Sebagai contoh umpamanya, ijtihaduka fima dhamina laka wa taqsiruka fima talaba minka dalilun ala intimasi basiratika. Bersungguh-sungguhnya engkau di dalam mencari sesuatu yang dia telah memberi jaminan bagi engkau, dan kecuaian engkau terhadap apa yang dia minta daripada engkau sebagai tanda nyata, bukti yang nyata atas butanya mata hati engkau. Kan kalimat itu macam mempunyai nilai bahasa yang sangat tinggi. Tentulah yang menyampaikan, yang melafazkannya seorang yang pakar bahasa, menguasai bahasa, tetapi beliau tidak dikenal sebagai pakar bahasa. Bukan pakar, bukan sastrawan. Lebih dikenal sebagai seorang sufi sunni yang hebat, yang sebelumnya ia seorang mufassir, seorang muhaddis, faham akan syariat. Ibnu Athaillah namanya. Itulah yang saya maksudkan tadi. Sebab beliau tahu bahasa hanyalah alat. Dan beliau tidak pernah ikut pertandingan baca puisi. Tak pernah. Walaupun bila menulis, mengarang, mungkin bahasanya Masya Allah, sangat tinggi, mempunyai nilai sastra yang sangat tinggi. Al-haqqu laisa mahjub wa innamal mahjub anta anin nazar ilai. Kebenaran itu tidak pernah tertutup. Hanya yang tutup itu ialah engkau memandang kepadanya. Tidak, kebenaran hakikatnya tidak ada yang menutupi. Jika kamu tidak nampak kebenaran, bukan kebenaran itu tertutup, mata kamu yang ada penghalang. Jadi kamu mesti berusaha untuk menghilangkan penutup yang menghalangi pandangan matamu. Sebab kebenaran sentiasa terbuka. Kalau kebenaran sentiasa terbuka, kenapa tidak semua orang nampak kebenaran? Ya, kerana basornya, pandangan orang itu ada penutup. Ini sekadar contoh orang yang mempunyai ucapan-ucapan seperti itu tentu bukan orang yang biasa, orang yang sangat menguasai bahasa, betul. Tetapi penguasaan terhadap bahasa Arab bukanlah dijadikan tujuan, sebab dia hanya alat. Sebab itu kalau seseorang memberi tumpuan yang lebih kepada bahasa Arab, dan dengan
sehingga mengabaikan mempelajari kitab-kitab seperti mana Al-Quran, sumber-sumber agama seperti mana hadis Nabi SAW, dan lain sebagainya, maka sudah ada padanya talbis iblis. Untuk orang seperti kita, tentu tidak sama talbisnya dengan orang-orang alim dahulu. Untuk kita, saya yakin sudah berlaku pada diri kita talbis iblis bila dalam satu minggu jamaah lebih banyak menggunakan masa untuk belajar bahasa daripada belajar Al-Quran. Untuk orang seperti kita, sudah ada talbisul iblis kalau dalam satu minggu kita lebih banyak membutuhkan masa mempelajari bahasa daripada mempelajari ilmu-ilmu yang penting. Yang saya katakan tadi lah, Isnin Arab bualan, Selasa Arab tulisan, Rabu Arab, bahasa Arab bahasanya, Hamis sorofnya, Jum'ah balaghahnya, Sabtu karang mengarangnya, Ahad latihan berpidato dalam bahasa Arabnya, Isnin lagi debat dalam bahasa Arabnya, berlatih lagi. Selasa petang pergi pasar dengan bahasa Arab aja. Bila nak lepas solat pun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang lain wirid dia terfikir, tak mana ada lagi satu kelas petang, bagus petang. Petang ni bualan bahasa Arab Jordan. Wirid pun ditinggalkan. Pasal nak mengejar belajar bahasa Arab, bualan Arab Jordan. Talbis. Sudah ada talbisul iblis. Hati-hati itu. Hati-hati. Tidak dinafikan saya tadi bahawa mempelajari bahasa Arab, menguasai bahasa Arab adalah penting, tetapi bukan yang terpenting. Kalaupun kita belajar bahasa, termasuk bahasa Arab atau bahasa apa saja, ia hanyalah alat. Kalau belajar bahasa Arab yang sebagai alat penting untuk menguasai sumber-sumber agama, itu pun mungkin ada padanya talbis iblis. Bagaimana kalau orang memerlukan masa, tenaga, wang ringgit untuk mempelajari bahasa Korea ketika umurnya sudah 65 tahun? Saya tak kata haram ya belajar Korea, tapi umur 65 tahun ingin belajar bahasa Korea pagi, petang, siang, malam. Ditanya, kenapa anda ingin belajar? Bukankah dah 67 tahun? Ui, sedap ni bahasa Korea ni. Ini bukan masalah sedap tak sedap. Kalau hidup dia kira-kiranya ukuran dia sedap tak sedap, Masya Allah ruginya. Maksudnya untuk apa kita belajar bahasa Korea? Yalah sebab nampak gaya anak saya ni minat dengan anak Korea. Mana tahu nanti sempat berbisan. Takkanlah hanya nak berbisan Korea pun terpaksa memerlukan masa untuk belajar bahasa Korea. Dia nanti malah tahu bahasa Melayu. Coba inilah yang saya katakan tadi. Kalau belajar bahasa Arab yang mungkin memberi faedah, manfaat besar bagi kita untuk memahami sumber-sumber agama yang hampir kesemuanya berbahasa Arab, itu pun mungkin ada padanya talbis iblis bila kita tidak berhati-hati dan tidak cermat. Apatah lagi mempelajari bahasa selain itu yang kita pun tidak tahu. Untuk apa ya? Katalah sekarang lah jamaah sekalian, Darul Taklim, siapa yang minat, mulai 1 bulan November nanti dibuka kelas bahasa Portugis. Siapa yang minat, sila datang.
Tiba-tiba sambutan dia ramai. Kalau ada seperti itulah, minta maaf, saya lah orang yang pertama paling kecewa. Bukan anti bahasa Portugis, tapi masa untuk apa gitulah. Yalah, sekurangnya kalau kita tahu orang lain tak tahu, dia tak boleh tipu kita. Bila anda kenal dengan orang Portugis? Yalah, sebab apa, tahun depan saya nak merancang nak pergi Portugal. Jadi kalau sana sekurang-kurangnya boleh lah, kalau nak pergi restoran tu cakap dengan dia orang, tahulah nak pesan apa-apa. Subhanallah. Rupanya matlamatnya remeh-temeh dengan menggunakan. Benar. Jadi kalau itu mungkin bila dia menguasainya, sementara orang lain yang tidak menguasainya, ya akhirnya hanya sebagai kebanggaan. Sudah nyata-nyata di situ ada talbis iblis. Ingat, tempoh hari sebelum kita mulakan pelajaran kita ini, dahulu pernah saya sampaikan, tujuan iblis melakukan talbis kepada manusia ini, kalau bukan untuk menyesatkannya, tujuannya yakni untuk supaya mereka manusia ini rugi. Kalaupun bukan untuk rugi, tujuan iblis supaya mereka manusia ini tidak untung. Kalaupun supaya manusia yang ditalbis ini tidak untung, iblis bercita-cita berkuasa kuat supaya manusia anak Adam yang untung ini untungnya tidak banyak. Tengok, hingga peringkat seperti itu iblis menyesatkan manusia. Tujuan pertama supaya manusia sesat, itu betul. Tapi tidak semua manusia dapat disesatkannya. Iblis tidak berhenti setelah itu. Tak apa, kalaupun aku tak boleh sesatkan dia, aku nak pastikan dia rugi. Tidak sesat, tapi rugi. Tidak semua anak Adam boleh ditalbis oleh iblis sehingga anak Adam rugi. Iblis kata, tak apa, kalau aku gagal memastikan anak Adam ni rugi, aku nak pastikan dia tidak untung. Rugi dan tidak untung ni, mana yang lebih lumayan? Tak untung kan? Mana rugi tidak, untung pun tak, ngam-ngam lah. Tapi kira rugi juga tu. Tak apa, kalau tidak semua aku boleh pastikan tidak untung. Coba untung semua untung tu, aku dah pastikan jangan sampai untung lebih. Bagi iblis itu pun nak, kalau boleh, tak apalah, untung pun untunglah, tapi susah sungguh nak ni. Tapi aku nak pastikan dia hanya untung sikit aja. Itu pun bagi iblis dah, kejayaan. Ya, mungkin orang ni sudah orang hebat. Contoh orang yang untung sikit, sebenarnya boleh untung banyak. Orang ini mengutamakan yang penting dan mengabaikan yang lebih penting. Orang ini mengutamakan yang utama dan mengabaikan yang lebih utama. Orang ini mengamalkan yang sunat dan meninggalkan yang sunnah muakkadah. Orang ini istiqomah dalam sunnah muakkadah dan mengabaikan yang wajib. Tengok. Orang ini mengutamakan hablum minallah yang sunat dan mengabaikan hablum minannas yang wajib. Ya, untung tetapi alah. Ingat pernah kita pelajari dahulu dalam apa namanya yang pertama ni, yang bab as-sadis ini, bagaimana Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma pernah membatalkan iktikafnya. Walhal beriktikaf ini ganjaran dia sangat besar. Beriktikaf pada bulan Ramadan, apalagi 10 malam yang terakhir, pahala dia sangat-sangat besar. Sangat-sangat besar. Tetapi Ibnu Abbas pernah membatalkannya kerana hendak menolong sahabat lain yang mengalami kesusahan. Ada seorang sahabat masuk ke dalam masjid dengan wajah yang nampaknya begitu sedih sekali. Yang lain tidak pedulikan dia sebab sedang asyik beriktikaf. Ibnu Abbas memperhatikan, lalu
didekatinya. Apakah yang menyebabkan dia begitu sedih kelihatannya? Dia cerita, Ibnu Abbas, sebetulnya saya mempunyai tanggungan hutang. Sudah tiba masa untuk aku membayar balik pinjaman. Tapi masalahnya saya belum mampu membayarnya. Demi Allah, aku tidak ada niat untuk ingkar, untuk menipu. Sudah tiba masa nak membayar hutang, tapi tak ada kemampuan, sementara yang memberi pinjaman tak lagi mau memberi tempoh dan tangguh. Sedih, sedih dan sedih. Aku tidak ingin melarikan diri, aku ingin membayarnya, tapi malangnya belum mampu. Ibnu Abbas kata, sudikah engkau, sediakah engkau bawa aku berjumpa dengan dia? Ya, apalagi seronok lah. Dibawa keluar, pergi rumah. Sahabat lain melihat Ibnu Abbas keluar masjid sedangkan dia iktikaf. Ya, apalagi bisinglah yang lain. Ya Ibnu Abbas, anasid annaka mu'takif. Ibnu Abbas, engkau lupa ke yang kau ni sedang iktikaf? Mana boleh orang iktikaf keluar masuk keluar sesuka hati? Bila nak iktikaf, kita kena duduk dalam masjid hingga tempoh yang telah ditetapkan. Ini belum sampai tu, awak dah nak keluar, batal nanti. Engkau lupa ke yang kau sedang iktikaf? Ibnu Abbas kata, oh, aku tidak lupa yang aku sedang iktikaf. Aku tahu aku sedang iktikaf, tapi aku pernah mendengar nabiku bersabda, sesiapa yang menyelesaikan masalah saudaranya, siapa yang membebaskan satu kesusahan saudaranya, Allah Subhanahu wa taala akan beri pahala yang pahalanya lebih banyak daripada iktikaf. Jadi dia pun keluar. Nah, orang seperti ini iblis susah nak sesatkan. Sebab apa? Sebab dia tahu mana yang lebih utama, mana yang utama. Jamaah sedang asyik membaca Al-Quran, nak khatamkan juga, sudah sampai wadduha wal-laili idza saja. Sedang asyik membaca Al-Quran, tiba-tiba ada kawan minta tolong, jiran minta tolong untuk apa? Tolong pada kita, suruh kita hantar dia ke hospital. Mungkin karena hendak bersalin, mungkin karena sakit, mungkin tunggu taksi, cari taksi tak jumpa, jadi apa lagi? Minta tolong pada kita. Kita pun, boleh tak cari orang lain? Saya sedang nak khatam lah, sikit lagi kata. Wadduha, sok pula. Wadduha wal-laili idza. Boleh tak kak minta tolonglah kak saya lain pasal taksi tak lama dah, saya dah tak tahan akan. Cari yang lain lah, sedang baca ni. Asyik wadduha wal-laili idza saja. Asyik saja. Di situ sudah ada talbis iblis. Anda pilih yang baik, tapi anda mengabaikan yang lebih baik. Itu yang dimaksudkan tadi. Iblis telah berjaya membuat kita untung, tapi untungnya wah kita diberi peluang untuk yang besar. Ingat, talbis iblis ini bukan semestinya orang tu akan sesat bila dikena talbis iblis. Paling kurang iblis nak pastikan anak Adam ini, kalaupun untung, untungnya kurang, untungnya sedikit, untungnya tidak banyak, tak banyak. Ya seperti inilah. Bayangkan bila kita sudah asyik, katalah ahli bahasa sudah begitu asyik dengan bahasa sehingga mengabaikan bahawa bahasa itu sebenarnya hanya alat. Wow, rugi. Bayangkan bahasa tahu, bahasa Arab tahu, tapi akidah masih belum betul. Ketika malaikat datang nak mencabut nyawanya dan nanti di alam barzakh ditanya, walaupun pakai bahasa boleh jawab kalau akidahnya tak betul? Tak boleh jawab. So itu bila kita tahu sikit-sikit bahasa itu, gunakan, manfaatkan ia alat.
Tidak perlu menunggu pandai dulu bahasa Arab baru coba hendak memahami. Tidak perlu. Apatah lagi saya katakan tadi, sekarang sudah banyak buku-buku yang sudah diterjemahkan. Boleh dimanfaatkan, boleh digunakan sebaik-baiknya. Adapun bagi mereka yang mungkin ingin mendalami lebih, ingin tadabbur lebih, memanglah diperlukan penguasaan bahasa yang lebih. Tapi kalau setakat untuk memahami yang apa namanya, yang ada dalam Al-Quran berdasarkan yang di terjemahan, insya-Allah kita mendapatkan manfaat yang banyak. Jangan kita membutuhkan masa terlalu lama untuk menguasai bahasa dengan niat bila dah pandai bahasa nanti baru nak buka Imam kitab Ibnu Katsir, baru nak buka kali buka pula belum dah dapat diploma kan, kita baca lah, kenapa kitab ni tak ada baris? Terpaksa kejap-kejap. Ini innama ke annama ke kejap-kejap. Innama ke annama, innama ke lah, tak dan. Ya, tak dan. Dulu saya kagum juga seperti yang saya katakan tadi, sebab saya bukan belajar di situ, saya hanya dihantar sebulan saja. Tengok murid-murid yang dari situ, Alfiah 1000 baris boleh hafal. Bahkan yang paling hebat, pelajar yang terbaik boleh menghafal tu ni, secara terbalik tu lah. Daripada bait yang sekitar 1000 kemudian berundur lah. Itu luar biasalah. Saya hanya sahabat satu je kalau tidak salah. Akhruful ibdali hadatu mutiyah. Fabril Hamzah Famzizil ya tak ingat. Itu je lah. Akhruful ibdali hadatu mutiyah. Huruf pengganti itu yakni hadatu mutiyah. Hadatu mutiyah. Ha, dal, hamzah, ta, mim, mutiyah, waw, ta, ya. Huruf-huruf yang dijadikan pengganti hanya terhimpun dalam kalimat hadatu mutiyah. Itu je lah. Yang saya tahu, selebihnya saya tahu. Dia kena baca lah. Dia kena baca. Tapi sebenarnya itu ilmu alat. Memang tidak dinafi. Kalau faham 1000 bait, faham dengan sarahannya, baca kitab tu memanglah lancar lah. Lancar dan tahu dan. Tapi untuk memahami 1000 bait zaman sekarang bukan sekejap. Bukan sekejap. Itu pun selepas dia faham, kalau ia gunakan ilmu itu. Yang kadang tidak digunakan juga. Sebab bila dah punya modal itu, dia mungkin akan mengambil, nanti bila masuk universiti, ambil lah Kulliyatul Adab wal Lughah, fakulti bahasa dan sastra. Jadi dah lain lah, sehingga jadi pakar bahasa. Kalau seminar pun lebih banyak di seminar bahasa. Bukan tak baik ya, tapi jangan sampai kita menyita masa yang lama, waktu yang banyak, sehingga kita mengabaikan yang lebih ini. Ada juga yang memberi tumpuan kepada mempelajari ilmu-ilmu agama dari sumber bahasa yang mereka fahami. Itu lebih bagus. Sehingga dalam masa beberapa tahun, orang ini boleh menguasai akidah, memahami akidah dengan betul, memahami fiqh, hadis-hadis yang sahih, bahkan boleh memahami pendapat-pendapat imam-imam madhab yang lain, kitab akhlak, sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka juga menguasai ilmu tafsir, boleh menguasai ilmu hadis, tahu mana hadis sahih, mana hadis lemah dan seterusnya. Dan setelah itu mereka mungkin baru ingin mempelajari bahasa lebih tekun jika ingin mendalami lain. Sekarang bayangkan, mempelajari bahasa Arab selama 3 tahun, tidak ada belajar yang lain, akan berjaya. B, bukan menumbuhkan bahasa Arab, tapi lebih kepada ilmu agama dengan melalui sumbernya yang asli, tapi menggunakan bahasa perantaraan, yakni terjemahan. Dan selepas 3 tahun kita boleh melihat mana nanti yang lebih faham tentang agama. Pasti yang lebih faham tentang agama yang tadi, yang bukan belajar bahasa Arab tadi. Ada bila dah faham dan ingin mendalami lebih lagi, ingin mempelajari kitab Arab yang lebih mendalam lagi, ya waktu itu mungkin akan belajar Arab sambil berjalan. Itu sebenarnya yang dimaksudkan. Jadi bukan memberi tumpuan yang berlebihan kepada ilmu alat. Ilmu alat. Ibaratnya itulah.
Hari-hari asyik belajar undang-undang, jalan raya, itu aja. Tapi tak pernah bawa kereta. Tak pernah bawa kereta, bahkan tes pun tak pernah. Belum bawa kereta ni tes bawa kereta pun pernah. Asyik bawa. Tapi hafal. Ni kalau ada tanda macam ni, maknanya macam ni. Maknanya tak boleh berhenti, maknanya mesti belok kanan, maknanya tak boleh potong, maknanya kena tukar gear satu, makna. Tapi tak pernah digunakan. Ya akhirnya dia nanti hanya jadi pensarap ni lah. Kalau cik boleh tak cik tolong saya cik ni bawakan kita je. Tak pernah bawa ni, tak pernah bawa. Lah cik kan tahu, dia kata kalau turun bukit gear ini, naik bukit macam ini, jalan licin macam ini. Yang itu saya tak pernah. So untuk apa menguasai undang-undang tadi? Inilah yang dimaksudkan. Ya mungkin ialah kita kena belajar bahasa Arab ni. Sebab nanti bila ditanya malaikat boleh apalagi bahasa di alam barzah, alam akhirat ni bahasa hadis itu hadis lemah ya masih bahkan sangat lemah. Tak ada hadis yang menyatakan yang sahih yang mengatakan bahasa akhirat, bahasa Arab, bahasa kubur, bahasa Arab. Kalaupun ada hadisnya, hadis itu yang sangat-sangat lemah, jadi tak boleh pakailah. Jangan sarankan kepada Rasul. Jangan tiba-tiba nanti masuk ke Arab semua Assalamualaikum. Jadi yang Melayu, yang Banjo, yang Minang, yang Jawa, yang apa namanya Patani, yang apa semuanya kawan pula tiba-tiba datang tegur saya kena. Ente tak faham, anda sudah faham. Tidak ada hadis yang sahih yang menyatakan bahawa bahasa kubur, alam kubur, bahasa akhirat itu bahasa Arab, bahasa surga, bahasa Arab. Tidak ada. Tidak ada hadis yang sahih yang menyatakan begitu. Bukan bermakna bahawa belajar bahasa Arab tidak baik. Bagus. Siapa kata tak bagus? Bagus. Elok, disuruh. Tetapi itu tadilah kena faham. Maka menghabiskan seluruh waktunya untuk memperdalam pelbagai ilmu yang tidak kembali pada dirinya, bahkan untuk selain dirinya. Karena seorang ketika telah memahami satu kalimat, maka dia pasti meningkatkannya dengan mengamalkan kalimat tersebut. Karena kalimat itu ditujukan untuk selain kalimat tersebut. Itu maksudnya, yang maksud daripada bahasa tadi. Bila dah tahu bahasa Arab, apalagi makin suruh, kan? Itu tadilah. Contoh bila dah hafal alfiyah, pastilah, hampir dapat dipastikan je mas sekalian. Bila sambung pelajaran, kebanyakanlah. Saya tak kata semuanya. Kan nanti yang diambil kuliatul adab wal lughah. Bila keluar daripada kuliatul adab wal lughah, yakni fakulti bahasa dan sastra, kemudian dapat ijazah, kemudian dapat degree, kemudian dapat PhD, ya itu dia lah. Akhirnya mengajarnya pun bahasa Arab. Bukan itu tidak baik. Yang tak baiknya, jika nanti masanya dihabiskan, masa belajar bahasa Arab, masa mengajar bahasa Arab, masuk di jabatan bahasa Arab, sehingga bila hendak memahami Al-Quran, sedangkan bahasa hanyalah alat. Itu sebenarnya yang dimasukkan oleh Ibnu Jauzi tadi. Itu sudah PhD itu. Kita yang baru P, lagi tak boleh. Kita yang baru P itu maknanya permulaan. Kita yang baru permulaan lagi tak boleh lah. Ya berpada-padalah kata orang, dia kena pandai membagi masa. Kalau belajar bahasa Arab katalah seminggu 3 jam, ya tentulah yang untuk belajar Al-Qurannya berapa ya agaknya. Untuk belajar akidahnya berapa ya. Untuk belajar akhlaknya dan diamalkan berapa lama ya. Sebab kena betul ya pembagian masa. Kalau tidak nanti susah. Dengan demikian kamu dapat melihat sebagian orang daripada mereka yang hampir tidak mengerti etika syariah, kecuali sedikit sahaja. Tidak pula ilmu fiqah, dan tidak ada tertarik untuk membersihkan jiwa dan memperbaiki hatinya. Itu karena mereka disibukkan dengan bahasa tadi.
Jadi dinyatakan di situ, ya wala umri lang kirim lislah lisan wa mataju min ilaihi min al-lughah fi tafsir al-Quran wal hadis amrun qarib wa amrun lazim wa ma'ada dhalik fadlun la yahtaju ilaihi wa infaq az-zaman fi tahsil hadzal fadil. Karena yang paling utama yakni mengetahui Al-Quran, Al-Hadis Nabi. Adapun selebihnya itu adalah perkara yang baik, yang sunnah, la yahtaju ilaihi, tidak diperlukannya kecuali untuk itu. Anda sebetulnya tidak perlu menguasai bahasa Arab kecuali untuk memahami Al-Quran dan Hadis. Begitulah maksudnya. Artinya Anda tidak disuruh oleh agama untuk menguasai bahasa Arab semata-mata karena bahasa itu. Bukan. Orang yang mempelajari bahasa Arab semata-mata karena ia bahasa Arab sudah kena talbis. Tapi kalau tujuannya ada tujuan, ada matlamat, ya kebaikannya bergantung kepada matlamatnya. Sebaik mana matlamatnya, sebaik mana tujuannya. Oh, tujuannya karena dia hendak menjalin perniagaan, hendak melakukan kongsi niaga, hendak mencari mitra niaga dengan syekh-syekh Arab. Ya, maknanya kebaikannya bergantung tujuannya. Kembali seperti mana saya tekankan tadi, kesimpulan yang mudah diingat, ulama-ulama mujtahid yang terkenal, salafus soleh, semua itu menguasai bahasa Arab. Bahkan itu syarat mutlak seorang mujtahid. Tetapi selepas menjadi ulama besar, tak seorang pun daripada mereka yang dikenal sebagai pakar bahasa Arab. Sebaliknya, lebih dikenali sebagai ahlu tafsir, ahlu hadis, kan? Ini ulama ihsan, ini ulama akidah, lebih kepada itu, bukan kepada ulama bahasanya. Karena mereka tahu selepas menguasai bahasa Arab, dimanfaatkan betul-betul bahasa itu untuk menggali, memahami apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa mimma dhannuhu sawaban wa huwa khata'. Dan banyak daripada apa yang mereka sangka benda itu betul tapi hakikatnya salah. Nah, di situ talbis iblisnya. Dia fikir menguasai bahasa Arab dengan sepenuhnya alif hingga ya itu kewajiban yang betul, dengan mengabaikan, dengan tidak melihatnya sebagai alat, walhal ianya salah, wahwa khata'. Tadi saya sebutkan, jangan mempelajari bahasa semata-mata karena bahasa itu. Ia hanyalah alat. Khas dengan bahasa Arab, jangan sekali-kali mempelajari bahasa Arab, ingin mahir berbahasa Arab semata-mata karena ia bahasa Arab. Tetapi pelajarilah ia sebagai alat dan manfaatkan ia sebagai alat untuk memahami Quran. Hanya sahaja kerana masa mungkin terhad, masa mungkin tidak mencukupi, bila kita nak memahami sumber-sumber asli dalam agama ini yang semua bahasa Arab dengan terlebih dahulu memahami, menguasai bahasa Arab, takut tak dan ya tak payahlah kuasai dahulu bahasa Arab, terus sahajalah kaji Al-Quran dan sumber-sumber agama ini walaupun tidak melalui bahasa aslinya, tapi melalui terjemahannya. Tidak salah beli buku yang banyak tentang ini, ada tafsirnya, tafsir Ibnu Katsir dalam bahasa Melayu, tafsir Ibnu Qurtubi dalam bahasa Inggris, tafsir umpamanya Ibnu Atiyah, asalnya Az-Zamakhsyari, tafsir yang lain-lain dalam bahasa lain. Tidak salah. Dan insyaAllah kita dapat ilmu membacanya, mempelajarinya. Walaupun mungkin, tapi yang saya katakan tadi, pemahaman kita terhadap Al-Quran dengan perantaraan terjemahan mungkin berbeza, tidak seberapa berbanding pemahaman mereka yang menguasai bahasa Arab. Itu sudah pasti, sudah pasti.
yang perlu diingat, yakni tidak harus memperdoaan masa yang lama begitulah. Yang lama. Oh ya, di sini disebutkan. Disebab itu pada mereka ada kelompok yang besar, mereka yang betul. Itu terjemahannya. Di sini ada Arabnya menyatakan hingga. Masya Allah. Kadang ramai yang bahasa ibunda bahasa Arab, tapi bab wudu pun salah. Kan? Dalam bab apa solat masih salah, bab akidah masih salah. Kalaulah dengan bahasa Arab orang jadi pandai jamaah sekalian, ya tentu orang-orang Arab tidak ada yang sesat. Orang Arab tentu tak ada yang sesat kalau orang yang pandai bahasa Arab itu ya, kalau bahasa Arab itu jaminan orang jadi baik. Lainlah kalau dilihat bahasa Arab sebagai wasilah, Fayaqul faqih yajuzu isara ila tuhri aw la yajuzu isara ila khair khatan. Oh, banyak di sini contohnya. Contoh orang-orang yang telah kena talbis, yakni setelah menguasai bahasa Arab bukan dimanfaatkan sebagai alat tapi sebagai tujuan. Baik, kemudian dapat disimpulkan juga di sini bahasa pada tahapan pertama, pada tahap awal proses seseorang menuntut ilmu, kita nak menuntut ilmu, pada tahapan pertama ketika kita memulakan azam untuk menuntut ilmu, sebenarnya bahasa Arab tidaklah penting. Bagi orang yang ingin mencari ilmu agama, tahap pertama proses pertama, sebenarnya bahasa Arab tidaklah terlalu penting. Akan tetapi pada tahapan berikutnya bahasa Arab menjadi penting untuk mereka yang melanjutkan kajian, penelitian pada sumber-sumber yang belum diterjemahkan. Lama kita tak belajar, tergerak hati nak belajar agama. Yang lain sudah bergerak belajar. Kita nampaknya lambat karena selama ini kita disibukkan dengan urusan-urusan yang lain. Tergerak hati nak belajar agama. Ya, tidak perlu waktu itu menguasai bahasa Arab, tidak penting lah. Kalau kita tanya, Ustaz, saya ni ingin belajar agama, Ustaz. Selama ini memang saya sibuk lah, jadi tak ada masa. Apakah langkah awal untuk saya lakukan karena saya ingin belajar agama ni? Ya, Ustaz yang jawab. Kerana agama kita ini bersumberkan Al-Quran yang berbahasa Arab dan hadis juga bahasa Arab, kitab-kitab tafsir dan fiqah pun dalam bahasa Arab, maka langkah awal yang terpenting bagi saudara, coba kursus bahasa Arab di UIA itu. Dan ambil yang intensif, mungkin dalam 3 tahun sudah faham. Wow, 3 tahun hanya dihabiskan untuk belajar A, I, U, Babi, Bu. Man ata min aina jita, masmuka, masmuka aina sakanta, kam ibnan laka, kam zaujan laka. Kalau setakat begitu, kata madza ahabba ilaika an ta'kul. Kalau setakat untuk itu jamaah sekalian, sebenarnya terus ya jamaah duduk di tengah-tengah Arab dan jangan jumpa orang Melayu walaupun seorang selama 1 bulan, insya Allah mahir. Syaratnya jangan jumpa orang Melayu selama 1,5 bulan ke apa? Kan nanti kan terpaksa kan? Tak nak cakap dengan bisu, dia terpaksa bab. Ada pengalaman yang bagi saya agak lucu juga, tapi memprihatinkan juga, walaupun tanpa mengurangi rasa hormat. Masa saya kerja di Pahang dahulu, kata agama Pahang, ramai rupanya anak-anak kita yang diantar ke Mesir. Ada yang 4 tahun, 4 tahun setengah, ada ya paling tidak 4 tahun. Kalau ijazah mungkin 4 tahun lagi. Balik Malaysia,
cari kerja, ya suruh kerja lah. Dan maklumlah sekolah-sekolah agama di Malaysia waktu di Pahang sangat-sangat kekurangan tenaga pengajar bahasa Arab, sangat kurang. Jadi saya tanya kepada ketua jabatan, itu tu Ustaz Amin nama dia, kenapa kita bingung-bingung Ustaz, kan ramai anak-anak kita yang baru balik dari Mesir, hampir tiap tahun ada, ambil aja lah dia untuk mengajar bahasa Arab, sebab kekurangan banyak. Sekolah agama di Pahang mulai pada Kuala Lipis hingga Nun, apa yang sepadan dengan Johor tu, apa nama dia, banyak sungguh, berbelas. Itulah masalahnya Syekh, katanya anak kita hantar ke Mesir 4 tahun dan 5 tahun, balik sini nak mengajar agama di sekolah bangsaan juga. Yang belajar agama kan biasanya dalam bahasa Melayu kan, yang bahasa Melayu, fikahnya bahasa Melayu. Adalah disebutkan kan bahasa macam mana kalau ustaz yang ngajar di sekolah agama dia lah, SPM yang bukunya bahasa Melayu tu lah kan. Dia mereka nak ngajar itu juga, ustaz tak nak belajar. Macam mana tak nak belajar? Kan di Mesir dah lama. Itulah masalah dia. Masalah dia kurang menguasai bahasa Arab, tapi bila balik nak mengajar agama yang bukunya bahasa, kita siasat punya siasat, kita cari punya cari, tapi belajar. Rupanya kebanyakan anak kita semasa Mesir, walaupun 4 tahun setengah duduk di asrama yang Pahang, asrama Pahang. Yang Selanjur, asrama Selanjur kan? Yang negeri, asrama negeri. Asrama-asrama pula mungkin ada yang Sabah berenam, Sabah aja. Ulai Sabaiyun. Yang Kelang-kelang aja. Keluar pergi kuliah pun sama, balik pun sama, pergi pasok. Jadi hari-hari suasana, walaupun tinggal di Mesir, belajar di Mesir, suasana Sabah berenam aja. Suasana saya jerantut saja. Jangankan 4 tahun, 40 tahun pun kejerantutannya itu masih lekat. Apa? Ya pasal jerantut kan? Kejerantutannya masih lekat. Yang Sabah berenamnya itu kesalahan yang sangat besar tu. Sangat besar. Hatta ada satu sahabat, karena dulu di Ipoh, apa yang dulu pernah selalu datang sini jual ini, dia usahakan satu Quran yang boleh bunyi sendiri tu lah, apa nama dia. Untuk begitu. Jadi cerita-cerita, tapi saya kagum daripada saudara kita pada Indonesia. Di Indonesia tidak ada asrama macam tu. Asrama daerah-daerah tidak ada. Jadi mereka kalau pelajar di Indonesia lebih banyak bergaul. Sehingga apa saja aktiviti di Universiti Madinah, di Universiti Mesir, kebanyakan ketuanya daripada Indonesia. Bahkan ia jadi mutarjim. Bila ada pertamuan negara dia jadi menawarkan dari mutarjim dia. Jadi ada sarahan pidato di Madinah. Juara dia budak daripada Indonesia. Ditanya, orang Arab pun sampai, macam mana saudara bukan orang Arab, bukan bahasa Arab, tapi bahasa Arab saudara lebih ini. Sedang orang Arab sana bahasa dia bukan fushah, bahasa pasar, bahasa dipelat-pelatkan supaya bila salah tidak dianggap salah. Ia ada cara kaidah cakap ni ada je mas kan. Kalau takut kita disalahkan bila salah, bercakaplah dengan bahasa pasar, kan? Katalah kalau banyak bahasa pelat pasar, pelat daerah kan, pelat daerah. Kalau salah tidak disalahkan, tapi kalau bahasa baku salah nanti akan disalahkan. Padahal saya haus mau minum air. Nanti kalau itu baku tu, kalau punya nak ayak, orang tak akan kata anda salah. Apa ni belajar apa? Gua nak ayak. Ini Melayu ke? Tak ada orang salah. Awak cakap Melayu salah tak? So itu orang Arab biasanya pelajarnya, hatta yang budak luar pergi
belajar di sana pun lebih suka menggunakan bahasa pasar, sebab dia bila salah tak akan ada orang menyalahkannya. Berbeza dengan orang yang berbahasa fushah, bahasa Al-Quran. Bila salah nanti itu bukan Alkitabu, Alkitabah. Salah i'rab pun orang ini bukan bu lah, ini ba. Ini bukan ila rasulah, ila rasuli li. Jadi kebanyakannya kalau bahasa Arab bahasa yang campur, yang ya asal orang faham tu je lah. Jadi payah aja tu. Rupanya setelah dikesan-kesan, oh ini tak boleh jadi ni. Dihantar bertahun-tahun pun kalau duduk dengan geng dia, ya apa? Pergi pasar dengan kawannya, bahasa hari bahasa. Jadi tak langsung tak terasa apa? Ya susahlah nak dapatkan bahasa kena digunakan. Akhirnya hanya dengar bahasa Arab, hanya mungkin ketika dalam bilik darjah persaraf menyampaikan ya gitu aja lah. Bingung lah. Keluar aja sudah hang apa ya? Apa? Coba kalau tak mau jumpa kawan-kawan ini. Sebab biasanya bila satu daerah, apalagi satu kampung, pergi sama, balik sama, makan sama, di bilik yang sama, takkan nak belajar, nak cakap bahasa Arab. Biasanya tak akan cakap Arab lah. Jadi payah tiap tahun hantar pelajar ke Mesir, ke Jordan, balik, tak nak yang maju bahasa Arab. Susah, akhirnya ngajar lagi lah agama yang bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Tengok, diantar ke sana pun, walaupun bahasa Arab hanya sebagai bahasa pengantar, bahasa alat, itu pun tidak dikuasai dengan baik. Tidak dikuasai dengan baik. Jadi rugi ya. Sangat-sangat rugi. Sebab itu saya nyatakan, bagi sesiapa yang dalam proses awal nak menuntut ilmu, memahami agama Islam yang bersumberkan Al-Quran hadis, sebenarnya bahasa Arab tidaklah penting sangat ketika itu. Tidak penting sangat. Anda terus boleh mempelajarinya, sumber-sumber tadi, melalui terjemahannya. Insya Allah dalam 2-3 tahun kita sudah banyak tahu akidah itu rupanya begini, rupanya syirik itu rupanya begini, oh rupanya apa ujub itu begini, oh rupanya halal itu begini, rupanya gini. Tetapi bagi mereka yang ingin mendalami, memahami lebih lanjut isi kandungan sumber-sumber yang berbahasa Arab tadi, ya diperlukanlah penguasaan bahasa Arab. Artinya tak perlu menunggu terlebih dulu pandai bahasa baru nak. Lainlah kalau nak bercakap ya. Kalau nak bercakap kadang orang begitu je. Sebenarnya tak perlu pun. Kalau ingin tahu apa cakap Arab, bantai aja lah dua Arab dahulu. Kalau dalam satu ayat tu panjang, katalah yang tahu Arabnya hanya babun, ya babunnya itu babun itu aja. Yang lain bahasa Melayu. Semalam saya pergi ke supermarket, ketika saya nak buka babun, tak boleh buka. Sudah. Sebab yang tahu Arabnya hanya bab. Lepas tu esok, oh saya dah tambah lagi semalam amsi, ana pergi supermarket, kemudian semasa ana mau buka babun, ada dua dah. Lama-lama nanti kan semua boleh tahu kan. Kita ni biasanya nak cakap Arab pun kena perfect dahulu. Cak. Sekali ni apa semua dah Arab betul. Cak nahwunya. Ya lambat sangat nak menyusun ayat. Itu setelah dah menyusun, dah jumpa yang betul, baru nak cakap, orang yang kita nak tanya sudah pergi jauh. Itu sudah kelemahan yang paling dahsyat no. Kalau setakat nak belajar bahasa lah. Bahasa apa hanya perlu cakap, campur pun tak kisah. Campur hadap pun tak apalah. Campur tak ada. Walaupun apalah apanya, anta ni madalah namanya. Anta hadha madha. Maknanya awak ini apa? Anta hadha madha. Jaja nama. Datang ya tidur. Habis tak tahu nusul macam mana. Dia hanya tahu awak anta kan. Ini madha kan. Apa ini hadha, apa madha. Jadi awak ni apalah. Anta hadha madha. Jaja nama. Jaja nama.
Apa madza? Kata qala. Sebab tak kisah asal kata qala itu dia tahu katakan. Jadi madza qala? Torik. Torik. Maknanya apa kata? Madza qala nahnu torik. Janji Arab. Bila nanti rupanya salah ya, walaupun kita faham, kawan pun faham sebab tahap bahasa Arabnya hanya setakat macam tu. Itu bahasa Arab yang tinggi sebetulnya karena terlalu rendah di paling tinggi hingga orang Arab pun tak faham. Kawan torik nampak sekali kawan torik. Kulub. Kulub itu jangan kolbun itu hati, kulub mana hati-hati. Jadi mana? Wah itu hebat tu sangat. Mudahnya hanya berani sebetulnya. Iya. Kan kita ni ada segan ya. Ai nak cakap takut malu, dah tahu salah nanti malu pula sana. Tak, kami dulu belajar diajar bahasa Arab seperti itu sebab kami belajar Arab bukan di sekolah. Jadi kosong tu dia ustaz tu kan dia cakap je Arab. Dia cakap Arab. Saya sepatah Arab pun tak faham. Dia dah masuk dalam ni. Ijlis ya waladi, ijlis. Dia apa? Assalamualaikum fa'al. Assalamualaikum wassalam. Ijlis. Ijlis. Duduk. Sebab dia lepas tu maknanya duduk lah. Ijlis hina. Itu duduk masa. Bila saya dah dengar 2-3 kali ijlis huna mana esok dah ramak lekak dah. Walaupun saya belum boleh menulisnya. Ijlis huna tu macam tulisannya tak tahu. Ijlis tu daripada kata apa tak tahu. Tapi hari-hari gitu. Betul cakap lama-lama pun. Ini rupanya cara belajar bahasa Arab. Kalau setakat nak cakap lah, tak perlu susun. Nak pastikan dulu betul. Tak kira lah. Jadi anak tahadam. Kaifa. Ja'a. Mada qala al-antarik. Kawan pun jalan, ada kereta lalu. Kulub. Kulub tu hati-hati. Sebab kolbun hati, kulubun tu jamak dia. Jadi hati-hati. Kita faham, kawan faham, sudahlah. Orang Arab memang tak faham. Sebab ini Arab tinggi. Kalau ditanya oleh orang Arab, itu bahasa Arab. Kulub. Orang Arab pun kulub. Macam mana orang pun kata? Tak, maksud saya kena ada keberanian. Kalau setakat nak inilah. Kalau setakat nak bercakap. Tetapi tadi berkaitan yang kita pelajari, setakat nak belajar dahulu karena ingin belajar, ingin menguasai, dengan dalam jangka masa yang relatif singkat, kita sudah boleh sedikit banyak memahami akidah kita yang betul, syariah kita yang tulen, akhlak kita yang mahmudah. Ya tidak perlulah. Pada peringkat sebegitu bahasa Arab bukan benda yang penting. Bukan. Jadi terus saja belajar yang menggunakan buku-buku terjemahan. InsyaAllah dalam 3 tahun, dalam 1 tahun, pasti alhamdulillah, saya dah tahu sekarang saya dah tahu. Sana. Tapi bila tergerak hati ingin lebih jauh lagi dan buka bahasa Arab rupanya tak faham, ya waktu itulah mungkin sambil berjalan. Jangan pelajari bahasa Arab dulu baru nak buka kitab. Lambat. Takut tak dan. Itu aja sebenarnya. Takut tak dan. Dan bila nanti dah menguasai dapat sijil pula, tak sempat pula nak menggunakannya. Ibarat terlalu lama ambil lesen memandu. Setelah dapat lesen, tak jadi memandu, sudah kolu. Jadi rugi ya. Coba rugi tak rugi macam mana? Bayangkan je maskan ya. Ini andaian, bukan benda yang mustahil ya. Belajar mati-matian daripada alif hingga ya. Belajar undang-undang. Daripada alif hingga ya sebagai undang. Sampai sambung lagi pelajaran, sambung lagi. Berapa universiti di dunia yang dia pergi. Karena ingin jadi seorang pakar undang-undang. Sebagai lawyer nomor wahid. Setelah dinobatkan menjadi lawyer terhebat, kemudian buka firma Guaman. Baru diresmikan oleh Menteri
undang-undang, pejabat dia dengan apa tu? Gunting. Apa namanya tu yang digunting itu? Gunting ribbon, ribbon ataupun apa namanya tu? Tali langsir ya. Masuk. Kemudian Allah pasal datang. Kemudian katalah baru buka tu. Tiba-tiba katakanlah minggu itu pula ajal. Coba kalau kita fikir betul-betul, apa manfaat yang kita dapati? Katakanlah dengan modal undang-undang yang kita miliki, bolehkah kita berhujah di hadapan malaikat? Tak boleh juga, tak boleh. Walaupun kita mungkin sudah di tangan, oh Masya Allah, ijazah undang-undang, kan tidak boleh untuk kita menghujah di hadapan malaikat. Situ nak belajar agama, ya terus saja. Ketika anda belajar apa pun, jangan ditinggalkan yang agama. Oh, saya ingin jadi pakar ekonomi, silakan. Tapi ingat, ketika anda memulakan masuk langkah pertama ke Dewan Kuliah Fakulti Ekonomi, jangan lupa belajar yang ini, asas ni, Quran, hadis, akidah, jangan. Walaupun di situ tidak ada diajarkan. Bayangkan kalau kita tinggalkan, nanti dulu saya nak ini dulu. Begitu dah pandai rupanya belum dapat diamalkan, dah kolu. Sebab itu untuk belajar ini ni tak boleh dikemudiankan. Ini bukan maknanya tak ada siapapun kita, belajar apapun kita. Ketika nak belajar bahasa Arab, betul, ini kena diutamakan. Kan inilah Quran, hadis, akidah ni. Ya, dalam bahasa agama 3 je lah sebenarnya. Iman, ihsan, Islam, itu jangan ditinggalkan tu. Tak perlu menguasai bahasa Arab pada permulaannya. Banyak sekali buku yang telah dialih bahasakan. Apapun yang sedang kita pelajari, nak ambil kuliah apapun silakan, nak ambil pengajian apapun silakan. Tapi yang 3 ini, iman, Islam, ihsan, akidah, syariah, akhlak, jangan diabaikan. Habis saya tak tahu bahasa Arab, bukan keutamaan. Ada banyak Al-Quran diterjemahkan dalam bahasa Rusia kalau tak tahu bahasa Arab. Hadis Bukhari banyak diterjemahkan dalam bahasa Jawa kalau tak tahu bahasa Inggeris. Bahasa apa lagi? Bahasa Tamil pun ada terjemahannya. Qala Rasulullah Muhammadun Rasulullah, ada boleh hidup di Quran ada. Kalau faham. So tak ada alasan lah untuk bahasa Arab bukan keutamaan bagi orang yang mula-mula pelajari. Sebab itu rugi ya kalau ini sampai dah lulah las ini tak. Oh, lambat ya masilan. Jangan sampai ada talbisul iblis. Takut tak dan itu ajalah. Bila tak dan itulah mana talbisul iblis berjaya. Sedangkan ilmu yang kita perolehi, kita cari bertahun-tahun, rupa-rupanya tidak mampu membantu kita mempertanggungjawabkan amalan kita di hadapan malaikat utusan Allah. Kan rugi. Coba ketika kita belajar katalah tentang ilmu apa saja, pada masa sama juga bergerak, akidahnya dipelajari ini. Ya Alhamdulillah, jika tak sempat memanfaatkan ilmu yang kita pelajari bertahun-tahun, kan sudah ada ilmu bekalan. Ini tidak perlu menunggu, tak ada syaratnya ya. Tidak perlu menguasai bahasa Arab terlebih dahulu, tidak. Jangan. Jadi, istilahnya balik saja, startlah belajar. Apalagi sekarang sudah ada terjemahan banyak. Manfaatkan itu, manfaatkan itu. Dan tidak harus merasa kurang, sebab insya Allah pemahaman mereka yang menerjemahkan terhadap Al-Quran dan hadis Nabi, pensarah-pensarah yang telah menguasainya. Hanya diulangi sekali, bila ingin belajar lebih, mendalami lebih, seluruhnya lebih, maklumat lebih, sementara dalam terjemahan kita tidak mendapatkan sebanyak yang kita harapkan, waktu itulah mungkin diperlukan ilmu alat yang lebih, susunan sastra yang indahnya di mana, itu perlulah di situ. Tapi sebenarnya bukan keutamaan bagi mubtadiin. Lil mubtadiin bukan satu afdaliyah. Kan? Untuk mereka yang baru mula bukan masalah. Kita ni kan mubtadiin ya. Mubtadiin apa kita ni? Ya, mubtadiin ajalah, kan? Kita ni baru beginners, jadi insya-Allah tak jadi masalah. Tuh, talbis, jangan sampai kena talbis.
iblis. Itu saja, mudah memberi manfaat pada saya menyampaikan. Alhamdulillah dapat dikongsi bersama. Hanya tolong jangan disalahfahami dan jangan punya faham yang salah. Jangan salah faham atau jangan punya faham yang salah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika.